September 10, 2025 pui nei Charlie Kirk, Americamei tuang right wing political activist ti hei Utah Valley tuang University, Utah khou hei kata swluai the. Sniper tamei ruina kap tuang the. Tabui thiak kata swluai tuang cho, kamei thow cho, tabui taanv taanc bam tuang cho kamei, or kata swluaimei mansei ta nim kan tha twmei lam mi tuang video khou thay puni e. Kumna reaction tabui bui guang bo, US President Donald Trump khou ruina ramhmei tei Christianmei tuang preacher azuh ruina, kandihmei nunc ruina reaction azuh hei guang bo twmei tuang lam mi tuang video khou thay puni e. Mi lam sa mak khou hei aniu thaylou nimei ruina America khou hei tamei sinmei tuang hei culture hei nai bammei tei. Kaniw hei tamei sinmei tuang interest hei peyna nai, kalam thu 1781 khou hei, kalam thu 1791 khou Second Amendment samei hei US mei tuang Constitution ruina amend swloumei tuang provision tabui cho tabui ganv khou hei right to bear arms. Nang tamei sin khang hei right naina America khou hei, America tui tei US ta sa tuang e. Tiki thu North America, South America tui tei bai the. America na patlou e tui tei US ta sa tuang the twmei ta thaylou o. Mi tuang amendment ruina samei thu nang hei America khou, US khou hei tamei sin khang hei right nai de, nang tuang right de hei the pura. Tiki thu India khou thu nang tamei sin khang right mak ge. Tiki thu sin nuh de, privilege bang khou, nuhloupui bang khou. Tiki thu license phang khang hei peyna kung e, condition, criteria azuh hei fulfill swpui tei. Tiki thu US khou thu license mak sina sin nuh e. Tiki thu mei kabam kathuic nunc thu hamh mak ge, kabam azuh thu license mak sina nuh e. Tiki thu ganvsak thu license nai nina re twmei ta nai e. Tiki thu mi tuang criteria thu peyna lai US khou hei. Nang US mei tuang citizen sw e tui tei tamei hei pheyban riu kum, gari riu kum, property riu kum lu nuh e. Kumna police ruina how bam sini nang ta ramh khat sina sa ni thu mak ge, karam thu mi hei nang tuang right de, nang tuang tamei tei gangsut khang ni right mak ge kaniw. Shotgun ramhmei tei AK-47, semi automatic tuang tamei nganv sin nuh na si. Samei kiu thu, bikei reng guay pui ganv khou kathu daban pat patmei tamei nai ding cho. Tabui sw twna mi hei nuhlou tuang cho tabui ganv khou hei, tamei sin mak ge tui tei peyna aniu panty hei risk sw de, safeguard swmei, security swmei tabui zaeng khou ruina tamei sin e tui tei aniu tuang freedom hei perfect sw the hei the. Nang hei tamei sin mak pui bam pui ganv khou hei nang ta any person ruina attack sw nuh e, ganv khat ruina attack sw nuh e, nang ta hei kazat kazat sw nuh e. Kumna freedom samei tuang mak ge hei thu aniu lungning freedom mak ge, pingmei ruina padik ge. Tiki thu tamei sin e tui tei nang hei freedom hei full di the, nang ta maansei ganv khatna sina sini sw da ngam ni thu mak ge. Number two, tamei sinmei hei tabui swna nuhlou tuang cho tabui ganv khou meic gaymei ruina tamei sin e tui tei meic simei ta control sw puni hei di da. Meic gaymei ruina tabui nungc na sina tamei sinsw lan ni thu mak ge. Meic gaymei ruina kaganv kathuicna tamei hei nchumhna sinsw puni e, katuang security khang. Tiki thu meic simei ruina meic gaymei ta thu attack sw nuh de hei di da. Meic gaymei ta thu meic simei ruina attack sw nuh de. Tiki thu meic gaymei ruina thu tamei sin bam sini maansei ganv khatna sini attack sw ni thu mak ge hei de. Heikummei tui tei freedom khang ruina meic gaymei nunc azuh hei tamei sin pui ganv khou hei meic simei ta ni control sw nuh de cho, ramhmei ki tei kamei hei tamei sin pui ganv khou hei freedom samei hei perfect sw puni e. Kalam thu security nai puni the, kamei hei pingloumei nai ni thu mak khe. Heikumhmei zaeng khou ruina US hei kabam azuh khou license mak sini tamei hei liu nuh e, nang hei tamei property kumna, private property kumna, pheyban riu kumna, ramhmei tei any gari riu kumna sw nuh e twna sa e. Tiki thu India khou thu aniu hei right mak ge, tamei hei sinamei hei Arms Act 1959 bang khou nai e. Tamei khou nina thu peyna kazat nai dat puni di. Heikumna nang license naina tamei sin bam nang puni police ruina sut ta nuh de. Kum pui ganv khou hei sut ta rio, atuang right de sa nuh mak ge. Hei the India khou kalam thu right mak ge na, just a privilege nuhlou tuang na de na. Tiki thu US mei thu hei ta nuh mak ge. Kaniw tamei sin bammei hei culture kumna, tradition kumna sin bam tuang the. Kumna kaniw hei full right nai the. Tiki thu thakumhmei kapi guang tak makmei kummei, ramhmei tei kamei hei criminal mansei, samei thu khuay naina bammei mansei, heikumhmei thu sin nuh mak ge twna sa e. Kumna India khou hei tamei simei tuang rule strict sw liangmei number one tai twna sa e. Kumna US khou angakmei thu tamei hei mansei sing khang suang tamei na rui gay di twna sa e. Ai samei thu military khou sin bammei mei ram makmei, military sibai nunc sin bammei ta ram makmei, kaniw hei kumna mi chang nunc sin bammei hei population khang suang tamei singna rui gay di tei. Ganv khat khou hei tamei akhat hianna nai tei US khou hei citizen kaguayna khou hei angak tuang e. Population khang suang tamei na rui gayna si. Heikumna mansei ganv khat khang khou hei tamei akhat hianna nai twna azuh tu thay mak ge de. Tiki thu mei ruina meic pum hei nai the tuang tu ramh mak ge, ganv khat khou ruina panguh charuk sin bam ni thay mak ge na. Tiki thu kaguayna khuat pui ganv khou thu mansei sing khang suang gay the twmei tei thu nai the. Kumna 2008 le 2010 khou hei tamei hei sinmei tuang rule azuh ti hei laganna kasan di si. Heikummei tu peyna strict tui loose ti sw ru dat the si. Tamei sinmei freedom di the twna nai dat the si. 2008 khou rui 2006 Supreme Court tuang judgment thei rayna. April 2023 khou hei Charlie Kirk ruina ni Second Amendment tei defense sw kamei ta nai. Defense samei thu against na makmei support sa tuang e. Defense sa pui ganv khou hei support sa tuang e, aniu thay rau nimei ruina against na mak ge. Defense sw kamei samei kiu thu aniu hei freedom nai khang ruina tamei sin tuang e. Heikumna tamei sinpui zaeng khou ruina mansei ganvsak thu theihpui ta ri the hei di da. Tiki thu mei tuang tamei US khou hei tamei freedom swna sinmei hei mansei azuh ruina thu argument sw bam de, critics azuh ni nai de. Tabui sw tin cho critics hei sw nai bammei, tabui critics samei thu against swmei mi hei gay mak ge twna. Tiki thu Charlie Kirk thu gay de hei the. Mansei ganvsak thei bam sina thu freedom azuh thu nai din di cho, mei hei kage nai de twna ni sa de. Tabui sw din cho critics azuh ruina criticize sw bammei, mi hei gay mak ge tw bammei. Tabui ganv khou 2023 khou hei tamei hu theihmei hei 46,728 ge twna sa e, tamei hu khou theihmei hei. Heikumna tingmik pummei kum khuat pui ganv khou hei tingmik pummei mansei ganv phey khat na chuy chachat bu thei twna sa na tamei hu hei. Heikumna minute lu khat bu pummei tamei hu ganv akhat akhat thei tei. Kumna khuat pui ganv khou average swna US khou hei kandih kun padeih zauc pui ganv khou hei tamei hu thei gay liangmei hei US tei. Number 2 khou ruina Chile, Chile twna kaw e tu tei South America khou naimei tuang country akhat the. Australia khou ni tamei sin kakhang freedom tiilou tuang. Mei hei nuh mak khe, mansei theihmei sing gay langna nuh mak khe twpui zaeng khou ruina 1996 khou reform swna tamei sinmei tuang strict azuh hei tigay dat tuang e. Tiki thu US khou tamei tabui swna sin khang nuhlou tuang cho twmei lam hei historical azuh nai e, culture tuang luan khou nai e, rammei ki tei myth azuh ni nai e, heikumna racism khang ni nai, capitalism luan khou ni nai, political luan khou ni azuh nai de. Heikumna US khou tamei hei zu hei sin bammei hei Gun Control Act of 1968 bangc khou sin bam tuang e. Kumna ataw ruina Charlie Kirk ta swruaimei tuang lam hei kei ra khou. Kamei hei September 10, 2025 puinei hei Utah Valley tuang University, Utah khou naimei, Utah samei tu USA mei tuang state akhat the. Mi bam khou tei kata tamei hei kaplou the. Kamei mi tuang university khou guangmei hei autumn khou hei first time twna gang tuang e twna sa e, heikumna nkhamhmei ni sw the. Kata kap gangpui ganv khou hei kamei tabui pary ra bam cho twpui ganv khou hei US khou hei mansei azuh hei swluaimei tuang lam hei kaphianna bam tuang e twna sa e. Kaphianmei na ramh makna debate ta kaina student nunc le interact swna bam tuang e twna sa e. Kamei debate ta kaina bam khou, pary rana bam khou mi tuang university khou hei mansei ganv azuh hei kata kingna bam cho twpui ganv khou hei ganv chingthumh tu hei kingna bam e twna sa e. Tiki thu mi tuang university khou naimei thu mansei hei 47,000 tu hei thu nai e twna sa e. Mi tuang university khou ta kaina bammei tuang banner America Come Back twmei tuang door bangc khou e twna sa e. America Come Back samei kiu thu America hei theidauh hei chuchuina bammei tuang ganv ta kumna aniu hei sw dat lak kho hei the. Mi kaba ki thu America hei kaganv akhat khou thu mpeyna han thana kaimei tuang ganv nai khwan e. Heikumhmei zaeng khou ruina tiki thu kaganv khat khou thu chuchuina rammei tei gayna taanc bammei tuang ganv hei li ganv ta tiguang dat lak kho twna America Come Back sa tuang e. Kamei hei right wing e. Thukumhmei right wing, left wing hei confuse sw bam e tu tei right wing samei ki thu ataw ataw nai bammei tuang system ti hei kalai makna heikumna ta kai bam kho twmei tuang mansei nunc guay ta right wing politician sa puni. Kamei ni right wing the. Tiki thu left wing tu e tu tei ataw taw nai bam tuang system hei gay mak ge. Katuang idea tei liberal twna ni kaw puni, conservative twna ni kaw puni. Kamei right wing sw pui zaeng khou ruina gun right samei thu Second Amendment khra tu right to possess gun samei tei ni hei tei ni mpeyna support sw e. Heikumna kamei hei LGBTQ ti hei mpeyna support sw mak ge. Samei ki thu same sex marriage khou hei ntumei cham ntumei, gaanvmei cham gaanvmei, married swmei tei ni mpeyna oppose sw bammei tuang e. Kummei kamei ruina support swmei khat de ruina Christian hei, Christian tuang government tuang form hei tiguang de kho twmei tei re. Rey khou thu America hei Christian tuang government tuang form hei nai bam khwan ni tei. Tiki thu ataw thu kumh mak ge, kumhmei zaeng khou ruina hei tuang thiak ni sw dat ra kho, Christian ruina, zauc khou thu Christian form of government sang de. Example sa khou White House khou Bible papatna swmei, White House khou taanv khauna khou lak karummei azuh guay sw katuang e. Kumna asa mak US President Donald Trump ruina ni announce sw kamei tei aniu thei kata swluai mak khou. Kabam azuh khou hei, school khou, university khou hei, lak karum khang hei taw thu right di the, heikumna mansei ganv khatna sina sa dat nuh mak khe twmei tei Donald Trump nganv kaupei katuang e, kata swluai mak khou hei. Hei tei ruina Kirk ruina ni support swna bammei di. Government sinpui ganv khou hei Bible kazauhna rule sw kho twmei tuang thiak e da. Kumna India khou hei Modi government hei left wing ni right wing cho, mi hei right wing e. Right wing tui tei conservative samei ki thu changes azuh hei lan hi mak ge, ataw nai bammei tei heikumna takei bam la kho twmei tuang. Congress thu centrist, kaniw thu right wing ni na mak ge, left wing ni ra mak ge. Heikumna thay gay khang right wing samei tuang example akhatni tiilou puni kai Rongmei khou. Aniu Rongmei khou hei tei kamei ganv tingkum azuh hu thu tingkauh Ravguangc kalum e twmei ta thu kumna thay e. TRC twna ni sa the ataw thu. Tiki thu kaganv ruina nuh makna sa khou tu missionary azuh hei guang bu zaeng khou ruina aniu hei, aniu Rongmei zat hei Christian azuh hei pat kan the. Ataw hei TRC khang suang Christian rui gay the. Ai hei right wing, ai hei right wing the sa khou. Right wing tu e tui tei theidauh Rongmei guay hei lwm bammei tuang Ravguangc, tingkauh Ravguangc ta kalumna bam la kho. Heikumhmei thiak tei khat sina kalai nang e, ataw phau hei kum bam la kho twmei ta right wing twna ka ta punina se. Tiki thu hei kum bam nang e, kage nai ta kum kalai bam la kho. Christian sw ni ta kumna sw bam la kho, heikumna, kumna kalai pat, kalai hui bam la kho. Kage nai ta kumna kalai bam kho twna taw hei Christian azuh sw the. Hei ta tabui kaw puni bo ta pi gan khou left wing twna kaw e na ni. Mi hei perfect example thu bam mak nuh e tiki thu idea ta pui la de da. Kalaimei kumna guang ruk kho twna bammei tuang party nunc ta left wing twna kaw e na. Right wing tu e ti tei kalaimei azuh e phungc guang nang e. Taw America thu theidauh ruina Christian hei nai bam tuang the. Heikumna homosexual ti hei America hei sum nu nuh ti ra mak ge rey khou tu, tiki thu ataw thu nuh thena. Heikumhmei thiak e sw nang e. Kumna theidauh Americamei nunc sw bammei tuang thiak tei heikumna sw bam dat ra kho, karai bam nang e twmei tei ruina si Kirk Charlie samei pu ruina campaign sw bammei hei Donald Trump ni hei de thena. Taw aniu thay e, ntumei cham ntumei, gaymei cham gaymei, now suan khang phau nuhlou e na. Hei ta tabui party cho pa tabui gan khou hei left wing tuang party ruina nuh puni. Tiki thu right wing ruina thu no, kumhmei thiak e nuh mak ge. Hei thu anaumei tuang thiak de, kathanmei tuang thiak de. Theidauh kalun lung sw bammei tei heikumna sw bam la kho, takei bam la kho, hei ta gay de twmei nunc ruina right wing ta puni. Charlie Kirk ni ku the. Heikumna America Come Back samei tuang tour ruina mei tuang banner bang khou ni. Heikumna kati hei Utah University khou hei kapluai the. Kap guangmei hei asan du cho ta bi gan khou hei 130 meter hei du e twna sa e. Kata kap taw rap hei thei mak ge tiki thu hospital khou phungclouna hospital khou ta thei the twmei tuang report nai the. Heikumna tingkum chui kanei na bu namei tuang gaanv lwmsimei Tyler James Robinson ta nim the September 12 pui nai hei. Kumna kata kapluaimei tuang video tuang footage ni viral hei azuh hei tat the kandih kun padeih khou. Charlie Kirk tuang background kan sak zauc kai zauc khou. Kamei hei Turning Point USA samei ta co-founder re twna ni sa e. Kumna ataw taw swna Chief Executive Officer tuang, Chief Executive Officer swna Turning Point USA mei hei sw bam tuang e twna sa e. Kamei hei author de, conservative tuang political activities de, heikumna media tuang personality e. Ta kamei ganv khou Donald Trump ni media mei tuang media personality the. Kumna kamei ruina mansei azuh tei influence sw ngampui zaeng ramei ki tei kamei ruina any azuh tei hei support hei draw sw ngampui zaeng khou ruina New York Times samei tuang news khou hei kingmaker twna ni kawlou e twna sa e. Kumna Donald Trump ruina campaign tatna bampui ganv samei kiu thu kamei president tuang election sw mak khou Kirk ruina mpeyna mansei azuh tei influence swlouna Donald Trump ta support sw dat khang ruina azuh hei kamei taanv tameipu e twna sa e. Kumna asei kum August 27 khou hei Turning Point USA samei tuang phuam ruina Kirk hei, Charlie Kirk hei colleges campus azuh, university azuh khou hei September khou ruina October 2025 phauhmei lungc khou hei kuayna tat puni the. America Comeback Tour samei banner bangc khou hei debate azuh sw tat puni the, speech azuh ti tat puni the twmei tei announce sw the twna sa e August 27 khou. Turning Point USA samei tuang organisation ruina announce swloumei tei first swna Utah University khou Guangrey Riang tuang the twna sa e. Kumna khamhmei ni sw pui zat di the. Kumna Utah University khou hei kamei hei guang chang the, September 10 pui nei hei. Kamei guangna, kamei guang khou hei mansei gaanv chingthumh tu hei mi tuang gathering khou hei attend sw the. Kamei mi tuang debate ta kaina bam khou hei Utah University khou hei police officer gaanv charuk bam e. Heikumna Kirk tuang private security personnel ni bam de twna sa e. Mi tuang university khou hotna kalat king khang hei ticket la mak ge. Heikumna check ni swchuilou mak khe twna sa e. Officer azuh theilayna Kirk ta kapluaimeipu hei car gaymei kazanc grey Dodge Challenger samei car khou khwang chachat makhai khou guang tang the twna sa e. Kamei hei Kirk ta kap mak khou hei, kamei hei Kirk ta tamei ruina kap mak khou hei, mi tuang car khou guang khou thu pheyban hei pura karai phuapna gang e, mansei thay mak khang guang e twna sa e. Tiki thu tamei kamv ni lian thu pura pheyban piu bai phuap de re. Phuzinmei nunc ruina, investigators nunc ruina sa e, khwang chachat dugai khou kata ta how e, tiki thu how manganna khwanglu kabu ngana minute 50 khou thu how dat re twna sa e. Kamei hei campus daeng khou bam the. Khwanglu kabu guna minute 53 bu kaipui ganv khou hei stair daeng khou kamei hei thek the, kumna katuang phone hei lapat the. Heikum ngana chaeng akhat takan nuhpui bam khou hei takan pu the staircase khou, pheypa kuak chaeng khou. Kum bampui ganv khou ti hei America Comeback Tour bangc khou takei bammei tuang function tu kahow the, Charlie Kirk ni latsa kahow thau the, mi tuang university tuang campus khou hei. 12 kana minute 2 kaipui ganv khou hei kamei hei kaikauh thu ku the, Kirk ta kap nuhmei tuang nai puni cho twna zauc kahow thau the. Minute 13 bu tang hei kamei hei stair khou ta tat ku kan the. Ataw thu 12 ngana 22 minutes kaipui ganv khou hei kamei ataw thu Kirk ta kap nuhpui bam kaituan khou tei ku tang the, ataw pham kai the, pham kai the, Kirk ta kahow how the, ataw hei madan bam the. Mi ding khou tei Kirk ni audience azuh ti hei latsana bam the, interaction azuh hei takeina bam the, mi tuang university khou kamei hei stage khou ding lana. Heikum bampui ding khou hei Kirk ruina stage khou ding bam e, stage khou hei khuploumei hei America Comeback Tour samei tuang banner bangc khou the. Heikumna kamei hei mi bam khou ti Utah Valley University mei tuang student kazanc Hunter Kozak sameipu le twna mass shooting, USA khou hei mass shooting swna mansei azuh thei kamei tuang lam hei debate swna takei bam tuang e twna sa e. Mi ding khou tei gunman samei kiu thu Kirk ta kapluaimeipu hei kaituan Lucy Center khou tei ku tang rap pui tang minute 1 khou hei Kirk tei tamei hei kap pat the. Kumna mi ding khou tei kagang khou tei kap tawlou the, tamei hei kapliang guan na de, sniper ruina kap tuang e twna sa e. Asan du bo kap gangmei tabui ganv khou hei 130 meters du e twna sa e. Kumna kap tawlou pui re, kumna kagang khou kaplou pui re, zai azuh hei patna kamei hei gyan ta dat makna kei kan the. Meic guayna karuang kabauna kau thau the, kau ra di thau the, heikumna paktam ngam the meic guayna. Mansei nunc guay ruina Kirk ta kapluaimeipu the twna lwmsi bammei tuang pu tuang video akhat nai twna sa e. Mi nung video footage hei kamei hei Lucy Center hei tu ruina lampei kana kai kauh khou tei, kai kauh khou ruina chuang kaina ground hei tu tei kan e twmei tei mi tuang video footage ni nai twna sa e. Mi tuang footage hei viral tat e. Mi khwang ganv khou hei 12 ngana 24 PM khou e twna sa e. Kamei hei 12 ngana 22 minutes khou ku tang tuang e na, 12 ngana 23 khou hei, 12 ngana 23 khou kap the. Mi tuang video footage laloumei hei 12 ngana 24 khou lalou tuang e thei na si. Kummei ti tei mpeyna chingnamei tuang nai the. Tiki thu Kirk ta kapluai the twpui zaeng khou ruina pingna pak bat dim ni twmei tei thu khat sina thay ngam mak ge. Kalam thu meic ganv khou tei Kalam thu kamei ni security azuh hei mei tuang gate khou ding bam pui bam khou pagang e twna sa e. Pagang mak tei ata ai pat ne sa pi ganv khou hei tiipat mak e. Tiki thu kamei ruina sa e tei Kirk tei tamei ruina kaplouna chai khay ngam pat dim the, ai ni atuang apanty run for life samei tei hei khang ruina pat tuang de twna sa tamei thu kata ni tiitat the twna sa e na. Heikumna kamei ruina keylouna nimloupui tuang zam ban zam hei nai e twna sa e. Khungup hei Converse sneaker hei tuangna taloupui zam ni nai the. Mei ti hei kaguayna sample collect swna DNA testing sw puni twmei tei ni nai the. Converse hei tuang e twmei thu how mak ge tiki thu kanihna khou footprint azuh hei naipui zaeng khou ruina Converse the twmei tei laa phang tuang e twna sa e. Meipu hei forest khou tei pakhut ka the, pakhutna katuang rifle azuh tei ni ariu e twna sa e na. Heikumna mei tuang tamei hei tabui thiak phang bo twpui ganv khou hei mei tuang jungle khou hei phey ruina kaduaplouna bam e twna sa e. Kirk ta kaploumei hei tabui twn kharui cho twpui ganv khou hei kaituan rooftop khou hei kazanc ruina Lucy Center twna kaw e twna sa e. Mei tuang university khou hei mi bam khou ruina kaw kei tuang the twmei tei lwmna bam the. Charlie Kirk ta kaplouna mansei ganv charuk ruina hospital khou phungc guang the. Hospital zanc ruina Timpanogos Regional Hospital twna sa e. Mi hei Orem khou nai tuang e. Orem samei thu Utah, USA khou. Heikumna kamei hei kati hei surgery sw the tiki thu kamei hei upai makna tei kan the. Kumna Donald Trump ruina 2 ngana 40 minutes PM Truth Social tuang platform khou hei announce sw the, Charlie Kirk hei mak kan the twmei tei. Kati hei 12 ngana 23 khou kaplou the, report thei rayna. Kummei zaeng khou ruina 12 ngana 37 keipui ganv khou thu mi tuang university ti hei close sw the. Meic guayna khou hei bam nuh mak khe, tapat tho twna hei the. Heikumna 2 PM keipui ganv khou thu university ruina announce sw dat the. Thakumhmei campus khou bam bammei nai e tu tei, nangniw hei kum bam bam do. Police officer azuh guangna nangniw ti hei duang chuina duanglou mak phauh hei bam bam do twmei ta ni sa dat the. Kumna mi tuang campus class azuh, activities azuh hei close sw khang sa kan the, September 15 phauh, tula nai ta phauh. Kumna Kirk ta swluaimeipu khang e twna lwmsimeipu hei kazanc ruina Taylor James Robinson ta nim the, 22 years the kamei hei. Heikumna FBI le ATF ruina ata hei kata kapluaimei lammei mpeyna study sw bam e. Facial recognition technology azuh hei sinswna bam e. Technology kauh kauhmei azuh sinswna investigation sw bam e. Robinson hei kamei hei radical tuang ideology le mpeyna link nai e twmei ta ni nai bam e. Kalam thu Kirk thu liberal na si, liberal hei radical tuang against na ideology khou zauc pui ganv khou. Kumna news azuh khou, First Post tuang news khou, news channel azuh khou Taylor James Robinson hei Kirk ta swluaimeipu kiu the twmei tei identify sw the twmei tei confirm sw e. Kata nim the purina de, kata convicted sw mak e. Convicted samei kiu thu kamei hei meicdawmei tuang khuay nai chang ding the, Charlie Kirk ta swluai chang ding the twna kau patloumei ta hei tei convicted twna sa e. Tiki thu kiu ramh mak ge tui tei kati hei laganv puni the, tei punishment ti ni tuang mak ge, hei tei acquitted twna kau e. Convicted le acquitted. Kati hei taw convicted sw mak khe. Mpeyna kai pun de, tiki thu kata hei murder tuang case khou thu nai bam the. Kamei ti hei convicted sw e tui tei Donald Trump ruina ni death penalty ti tu ni hak bam the. Kamei hei death penalty hei phang e tui e tui tei or convicted sw e tui tei kati hei pu kapna swluai nuh e. Number one, number two khou ruina kati hei tamei kapna swluai nuh e. Mi hei Utah khou takei bam tuang e twna sa e, United States tuang state akhat khou hei. Khat ruina life imprisonment hei ti nuh e twmei ta nai the. Number two khou ruina kati hei life imprisonment ti nuh the. Tiki thu kamei hei convicted sw mak ge, charge na de. Charge de tui ti tei mansei ganv khat twna sin thay mak e. Kamei swluai dim the, swluai mak dim e twmei ta thay mak ge. Ku tu ku the twna lwmsi the, kumna case ni pan thau bam the, tiki thu kata convicted sw mak he. Ku the twmei tei court ruina declare sw mak phauh e. Kamei swluai dim the bam sini punishment hei ti nuh mak ge, law the rayna. Meic guayna ta thuanc ku the, zaucloumei khang tei.